Degree tampi nei phial zong Pasian nei kei leng a hai hi veve mai maw. A degree peuhmah inn sungah suan cihtak a suang dimin hih teng khatpa bang a degree a lak khempeuh a inn sungah suang dim mang gai. Hih degree pen koi pan na lak a hiai cih leh tel kei si nge ci. A degree teng suang mang gai, na lakna mun zong tel zo lo. Bang phatuam dil. Pasian nei peuh leng hi mai ve aw. Min Pasian na neih ciang Pasian in pilna pia a, zong melhoihna zong pia a, damna zong pia a, hih theihna bangkim pia a, Pasian ahih manin tua Pasian a ci tangtang zo din Pasian in thupha mimal kim hong pia hen. Ei, zo dek mahmah, eno. Neih le lam lungnop nadinga a tuat a ngaihsunna om uh leh sum ahih cianga a lem bek en zongin kinui mai vaw. Sum, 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 sum. Ai ang, eno, sum in a lei theih loh om hi ei. Sum in lupna hoih mahmah a lei theih hang ihmutna lei thei vet kei. Sum in pilna, eno, certificate, degree a lei theih hang a pilna taktak pen Pasian piak hi. Amen. Tua khit ciang sum in an lim, meh lim, buh lim, hotel hoih penpen a hon leipih zawh hang a limna sakna taktak pen Pasian piak hi. Amen. An kam limna Pasian piak hi. Sa bekbek na ne zongin lunggim takpi in ne lecin a limna ding kithei tuan lo hi. Tua khitteh, eno, sum in zato hoih penpen a hong puak theih hang a cidamna pen sum in lei thei lo a, Pasian bek mah in pia thei hi. Amen. Tua khit ciang sum in lungnopna lei thei ngiat lo. Pasian bek mah hong piak theih. Tua khit ciang sum in makeup lei thei lua ta zen ei. Makeup a man tam penpen zong lei thei ei sum in. Ai ang makeup a kinuh khempeuh zong a mel hoih kim kei ei lawmte. Hong kihoih nuh tektek uh leh a mel hoih lo tektek cih bang zong om lai. WhatsApp ah ka na muh kha khat Sente. Amah pen hau cihtakah hau in nungak khat in a mel siat a cihtakah sia. Siavuan siam mahmah khat kiangah va pai in, sia aw, ka mai khempeuh nong bawl hoih kik zawh leh sum tua zah hong pia ding hing ci. Hoih takah bawl, plastic surgery i cihte hoih takah bawl in tua a zawh a man khit ua bel a mel hoih cihtakah a en khempeuh in zong hoih sa. Ai ang amah a mit phe thei nawn lo. Mel hoih a hoih din i mit phe kei le bel. A siavuan pa nih cin comment pia ei. Ama a dana normal a ka bawl kik theih kei uh leh a sihpih kul ding hi ci lailai. Mel hoih a hoih din i mit phe lo din a ut uh na. A lawmpa ding bangah ka kingaihsut ciah va hel pian din i lawmpa, i lawmnu phe nawn lo ding. Na kut huai lo hi. Ngai o. Sum tawh mel bawl theih mah, ahi hang a hoih taktakna pen Pasian bek piak thei hi. Amen. Pasian neite hoih takpi uh ei. Tua khit ciang sum in fencing a bawl theite hang bitna taktak sum in lei thei lo a, Pasian bek hi bitna a pia thei. Tua khit ciangin ah ngai o, sum in gupkhiatna nak lei thei lo hi. Lei thei lo phadiak. A mi bel hong dong kik kei un la, innkuan khat a hau pian khat om un. Tua Manipur lamah a tate kham theih bekbek, zu bekbek, zatui zatang kisun ne manggai ciangah ka tate counselling hong bawlsak inla, a pianthak zawh uh leh inn mun khat hong pia ding hi. Mun khat a hoih mahmah. Kei ka heh hong suak citciat. Bang hang lei na sawm uh hiam ci. Counselling ka bawl leh gupkhiatna ngah thei lo citciat uh hi. Hei, inn mun kinei lo lian. Ka cihnopna ngai o, amau lei sawm uh a tazen. Gupkhiatna pen lei thei lo a, Pasian in a Kha Siangtho tungtawn pana hong telsak thu, Pasian bek mah hong piak thei thu ahi hi. Amen. Tua ahih manin tua Pasian a pan hong pai gupkhiatna a ngah dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. A kisap bangin zing ciang zong gupkhiatna hun khat a gen sawm ka hi. Tua khit teh, ni ka zawhna ding, i session khatna, 9:30 ka cih, 9:29, 9:29 hi lian hi. En aw hiah. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hileh hih na kisapna dangte khempeuh zong hong piathuah veve ding hi. Pasian muang photphot limlim leng a dangte bel hong piathuah lo zen ding hi. Pasal a deih a, a lunggim lua na om uh leh Pasian na hi photphot o. Hong piathuah lo zen ding. Zi a deih a, a buai ngaungau na om uh leh Pasian na hi photphot o. Na zi ding hong pia lo zen ding hi. Tua hi Lai Siangtho in ci hi ven. I nek i dawn ding, i silh i ten ding zong Pasian in hong piathuah ding, a thuah ding a cih lel ei. Tua a thuah ma in ah Pasian nei photphot ni ei. Tua ahih manin, en o, mathematics, maths a siam deuhte i telzawh nadingin ka ci a, nek le dawn, silh le ten, tua zawh ciang nuntakna pumpi, Pasian gam. En o, nuntakna le pumpi is greater than nek le dawn le silh le ten. Tua khit ciang Pasian gam is greater than nuntakna le pumpi. Pawlkhatte in sum a deih uh hangin nungak pawlkhatte bang a man a sexy deuhdeuh khawng a kizaih. Pa pisa zi a neisate tawh zan khat bang giak khawm mai cih khawng bang zong mi om gawpgawp uh hi. Tua ahih manin Pasian gam le a dikna pen, a thuman pen kisam masa zaw ahih manin tua Pasian a ci tangtang zo dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ciat ta hen. Ka mang ei. Minit 5 bek kici leh no a hun man lian a na tung na hih ciang uh a, en India dan di khawng a na sa kha e, sorry peuhmah. Mei, tua khit ciangin a Monday zing ciangin bel minit 10 khawng ci leng tua hun ciang a ko zong lap zo di cih dan hi. Lungdam hang ei. I den a, a ban pai lian ni maw. I thulu dingin ah Pasian cih zang ngeungau leng ut veng aw. Pasian thulu a i zatte hang a Pasian tawh kisai pen ken nak gen zawh lo di mai. Sang na din, 100 lak panin ah not even 1%, a percent dan a gen ding leh not even 1% hi mai Pathian tawh kisai ka gen zawh di. Them zong gen zo lo di. A yang neuno khat i upna nakpi taka hong kipsak zawh nadingin ah Pasian kua hi peuhmah hiam? Bang hi peuhmah hiam? Cih tunin kikum leng ka ut a. A hang bel khangnote lakah Pasian bang zong a um zo nawn pha lo kitam tektek. A diakdiakin ah Pasian a um lote kuate hiam i cih leh a pil mahmah, lai zong a pil mahmahte bek mah in um lo phadiak uh ahih manin ah, khat veivei ciangin thu um mi khat na hihte hang na nuntakna sungah Pasian a takpi mah i tam maw? Ciang na ngaihsut hun zong nak om lo zen di. Den cia en tua um ci din vantung gam a ci a pai didan ngaihsun i hih laitakin ah i upna pen a man lo na hih lai zang leh bang a ci tam cih khawng na ngaihsut hun om lo liang di. Tua ahih manin Pasian cih pen ka hong gen ding a, kei sangin Pasian cih tawh kisai a gen dingin ah a pil zaw a siam zaw zong khangnote lakah nakpi tak om ding uh teh. Ahi hangin ah kei a tavuan hong kipia limlim ahih ciangin tua hong gen dek ka hi. A yang Pasian pen proof zong a sawm hi lo ka hi. Proof zong proof zo lo di. Proof zong sawm lo. A yang Lai Siangtho in Pasian tawh kisai a gen hon khat om ahih manin tua en dih hi lel hiang. A vanglian Pasian hi i Lai Siangtho ah a om a, tua pen kong simkhia dih a, i Lai Siangtho ah a vanglian Pasian. Tua na ut uh leh na lai pan un ah na at un la, ken a Lai Siangtho tektek tawh hong sim leng ut ka hih manin tua hong sim dih hing. Psalm 33, verses 13 to 15. Psalm, Late 33, a neu 13. I Pasian kammal na ngai dih vua le. Topa in vantung panin hong ensuk a, Mihing khempeuh a mu hi. A tutna mun panin amah hong dakkhia-in leitung mi khempeuh a en hi. Amau lungsim khempeuh a bawlpa in amau gamtatna khempeuh a en gige hi. En den. Na ngaihsun kha ngei uh tam? Na gamtat khempeuh Pasian in hong en thapai. Hi ta zen hi. Na nu na pate in hong en gige lo. Na siate in zong hong en gige lo. Na lawm na gualte in zong hong en thapai, hong en den lo. Ahi hang Pasian in na gamtat khempeuh hong en den hi ta zen hi. Nang tawh a kisai limlim a Pasian a lunglut ngiat. Nang ah a uk ngiat. Tua khit ciang ka ngaihsutna hong khoih kha mahmah pen, na ngaihsun lak lai dua. Topa in vantung panin hong en suk a, kei hong en pak dih va le. Kei in no tua hih lamah hong en ka hih manin ka nung lamah bang om hiam cih, bang teng om hiam cih mu lo ka hi ve. No zong kei hong en tek na hih manun na nung lamah bang om hiam cih mu lo. Na nungah kua tu lian hiam cih zong mu lo na hi uh. Ahi hang Pasian in vantung pan en suk ahih manin a nunglam, a mailam cih om tuam lo. A vekpi in a mu hi ci. Tua ahih manin Pasian in hong naktel lua ahih manin Pasian mai panin ah kuamah a taimang zo ding, a kibu zo ding kiom lo ahih manin, Topa aw, na mai-ah kong kun hi, nang kong kisam hi, a ci thei tek dingin Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Korin nihna, 2 Corinthians chapter 10 verse 5 na kon sim lai ding a. 2 Corinthians chapter number 10 verse 5. Den ciangah i sim kong gen ding thu ahih manin ah a kitangsampi mah ahi. Korin nihna bung 10 tang 5, mite i ngaihsutna a man lote ka thalnial gawp zo uh a, Pasian thu theihna dingah khaktan thei nate ka susia gawp uh a, mi khempeuh ngaihsutna zo gawpin Khrist thu a mang dingin ka bawl uh hi. Pasian in a kammal i simkhiak mimal kim a dingin thupha hong piaksak ta hen. Vale, a banah i cin en pah lian leng. Honpi khat ka koih in bangzah hiam khat a pai thei kei a, sorry peuhmah. Pasian om lo hi ci nang tu laitakah na lungtang sungah om leh nang bek hi lo na hi. Mi tampi takin Pasian om lo hi na ci mah uh hi. Hih pa in zong ci lian ei, na ngai vo. Hih pa bangin Pasian bek ci lo in, Pasian le hell om lo ahi ci a na gen nawn kei un, a om takpi a tua hell sungah a paipai ka hi hi ci. A nuntak lai maw, amah zong hat zong hat gawp, pil zong pil ahih ciangah mi in Pasian om hi, hell om hi cih khawng a gen ciah kuamah in gen kha kei un ka zakin. Pasian om lo hi, hell zong om lo hi. Hong that ding ka hi ci ta ngial ahi ve, Pasian om hi ci a gente. Ahi hang hih pa, eno, kiphasak mahmah. Tua dana a om laitakin a ci hong na vatin zato inn khatah kikemin tua zato innah ICU, dam lo a cina a gim mahmahte a kepna munah a sih maliana a last word hi ve hi. A sih maliana bang gen hiam i cih leh Pasian le hell om lo hi cih kuamah in na gen kik kei un, om takpi ahi. Tua hell sungah a pai ka hi ta hi ci. Hell i cih om a, Pasian i cih zong om takpi mah ahih maninah hell tawh kisai bang gen dih ci leng Lai Siangtho in nakpi takah a gen. Eno, hell pen lauhuai ka sak khat. A than uh zong a sih loh a, a meikuang zong a mih lohna. Lai Siangtho in hell pen, eno, kah le hagawina mun hi ci. Ciamnuih han mahmah khat in, hell pen kah le hagawi ci un, kei ka ha om lo ahih ciang bang ka gawi dih ci. A cih leh mi khat in, na gawi dih halem hong kipia dih ci lailai. Gawisak limlim dih uh cihna hi. Na gawi dih halem hong kipia dih ci. Ka gen nop ah eno, hell i cih pen kah le hagawi i cih ciang, Ei, na ei, na ei, na mahmah ei maw, cih mai hi lo. Na, na lua. Mihing kam tawh a kigen zawh lohna mun. Tua khit teh na ngai dih uh. A meikuang zong a mih loh a, a thante zong a sih lohna mun ci lailai uh. Tun than khat la lecin meikuang sungah pai lecin tek, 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 tek si dih. Ahi hang hell pen a meikuang mih lo, a mi zong si lo, a than zong a sih lohna mun. Tua om lo hi, a na ci pai ve, ahi hang a sih dek kuanin hell om hi. Pasian zong om hi. Tua hell sungah a paipai ka hi ta hi. Kuamah in om lo cih thu na gen kik kei un ci. En hi, mi pen maw, i nuntak sung mahmah zong a than tawh a nungta khat ka theih om ei. A mi bel hong gen kik kei ning in. Ka neu lai ka sangsiate khat hi in, a cina in a lukawmah cancer natna khat hong tuak in, tua zato a pai uh hangin a sungtawngah a cancer a omna mun lianah a than zong om. Amah a nungta lai. Ken zong nih vei thu va ngetsak kha. Amah putekpi khat hi in, zong a lian mahmah khat hi in, a sungah a thante a move a tat ciangin na ci kiko ta ngial. Tua hell om takpi ahih manin, tua pan i suahtak zawh nadia Pasian in a ta Jesu ei a dingah lampi hong bawlsak ahih manin Topa minthang ta hen. Tua gupkhiatna koici dan a Pasian hong bawlsak hiam cih pen zing ciang i tentan ah gupkhiatna hong gen ding ka hi a. Tua gupkhiatna thu kong gen khit ciang, ahih leh gupkhiatna i ngah khit liat ciangin koici nuntak ding, koici gah ding, bangci gah ding hiam cih pen zing ciang i gen dia, ei ang tua pen Pasian cih hong gen dek ka hi lai hi. Hih khangnote na tel dih uh a, Age of Reason i cih khawng no nak tel lo ding na hih manun, hih pa zong Pasian a um lo ahi ve. A nuntak lai in Pasian a um lo khat hi in, a kiangah mi in Pasian om hi ci a gen dek ciang, gen kei in, Pasian tawh kisai peuhmah ka zakna gen ken a ci pa, amah zong cina vat in, a cinat ciang zato inn ah kikem in, ngai o, ni khat ah a sum bei, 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 tam cih tak a tam bei, a tawpna a inn zong a zuak ngai. A inn a zuak leh hih pa lamdang ka sak ngiat, hih Bible zong Pasian thu hi lo hi ci lai. Pasian om lo, hell zong om lo ci pa. A kikepna dia, a cinatna zato ah a kikepna dia a neih khempeuh mansuah a bei ta ahih ciangah a inn a zuak ngai in, a inn a zuak leh kuamah dangin lei loin Gideon Bible Society kicite in hih pa inn va lei uh. Tua hih pa inn sung tektek ah Lai Siangtho nisim a kiprint ahi ve. Topa minthang ta hen. Hih pa inn tektek ah Lai Siangtho kiprint dok hi ei tua. Tua khitte a sih dekin hell a gingta lo pa, tua khit ciangin Pasian a gingta lo pa bangci hiam i cih leh, a sih dekah a kammal, ngai leh, a last word pen maw, a kammal na nung lian pen a sa lua, Jesu. Tua teng gen a si ci. A sa lua Jesu. Hell om lo hi ci pa a sa lua cih tawh si. Jesu a um lo pa, Jesu aw, a sa lua. Tua teng gen a si ci. Tua ahih mana amah a kem siamah nurse nu in hih gen ahi ve. Leitung kim khat a hong kipia phial zongin hih dan mi piangthak lo peuhmah ka kem ut nawn kei hi. Muh haksa, et haksa, hamsa ka sa ta lua ci. Amah bangin a laibu gelhna, a sih ma-in a gawltawng a meikuang ka mu lai hi ci ta zen. A lamdangpi khat hi. Tua ahih manin ah Pasian om lo hi cih khawng in ah lungsim gelna i neih khak nak lauhuai lo mahmah ahih manin, tu lianin ah Pasian om lo hi na cih loh hang, en aw, sang hong kah toto dih, college hong kah toto dih, a tawpna ah na sang kahpihte uh honpi khat bang Pasian a um lo vive ngen hi ta. Tuate lak panin nang zong na suahtak nading kisam ahih manin, en aw, hihte no zong tel ni uh teh. Amau lianin a gen uh a Mangpau tawh mah i kong koihkhia ka hiam? Angelina Jolie bangin lecin hiai a gen, For some who believe God might exist, but to me, he does not, and I don't need God. Mi pawlkhatte din Pasian kici om kha in um ing. Ahi hang kei a din Pasian om lo hi. Zong kisam keng ci lai ve. Tua ci theite khong kei bangin cu maw, a film limlim uh hi ta leh en ut lo pah lian kei mai a. Mi pawlkhatte din Pasian om kha in um ing. Ahi hang kei a din Pasian om lo hi. Zong tua Pasian kisam kisa keng ci ta sin, kisam a kisak ciang kikhel dih hi. Tua khit teh hih pa in zong bang gen hiam i cih leh, I don't believe in the Holy Book. Lai Siangtho Pasian thu in um keng ci. Ahi hang ute naute, en aw ngai lo, khangnote a diakdiakin Lai Siangtho pen Pasian kammal ahihna tampi tak, hiah i siate in zong a gen theih ding uh tampi tak om hi, ken zong ka gen theih ding om hi. Hih ci-in hong gen leng, question dan khat in hong dong ni, Lai Siangtho mi bangzah in a at uh ahi tam? Mi bangzah kim? Ha? Tampi. Tua zah lawmlawm kei maw? Ha? Yeah. 40. Mi 40 kim in a at uh hi. Ahih leh ngai vo. Hih Lai Siangtho mi 40, more than 40 authors. Mi 40 val mahmah in a at in, ahi hang, en aw, tua a authors, a atte i qualification en leu cin, kibang vet lo in pawlkhat nga a man thei hi lel tak uh, sangkah cihte bang om dih lo. Ahi hang en aw, a nga manpa tawh sang a kah pahpah pa i a lai-at uh a quality a vekpi in kibang mang gai hi. Peter a pen amah lai tan kah zo, lai tan zong nei lo i ciangin zong sim hak e ci om tuan vet kei. Amate bang khauh pai zaw lai ve. Sang kah lo pa. Mi 40 kim mahmah in at in, ano, a atte zong a qualification uh zong kibang lo, a atna mun lian uh zong kibang lo, zong a pau namzat uh zong kibang lo, Greek, Hebrew, Aramaic cih khawngah a ki-at hi lai. Ahi hang, eno, mi 40 kim in at un. A theme kibang Jesu ana hi. Ki-support tuah mang gai. Lamdangpi khat. Leitungah laibu a kibawlkhiat teng lak panin tam a kiprint dok pen hi lailai hi. Topa min thang ta hen. Tua ahih manin hih pa in hih Lai Siangtho um keng a ci zongin, tua hih Lai Siangtho bek mah a um zo khangno hi dingin Topa in thupha hong pia kim ta hen. Tua khit teh, eno, hih pa in zong, I don't believe in God and I don't believe in life after death. Pasian kici ka um kei a, sih khit zawh ah nuntakna om lai hi cih zong um keng ci. Eno, i sih khit ciang nuntakna om lai hi cih um kei leng pawlpi i om thaman om lo ahi ve. Khawmpi zong i hawh kul lo ahi ve. Biakpiakna zong i neih kul lo. Ahi hang, eno, ken i cia ci kei ve. I sih khit ciangin i nuntakna a kipan hi zawsop hi. Amen. Tua tomcik i nuntak sung pen tawntungah i nuntak nading decision i bawl theih nading Pasian in chance hong piakna hi zawsop ahi ve. Leitung pen tomno sung bek. Ahi hang tawntungah di na decide theih nading Pasian in na nuntakna tuni hong pia, hong bawlsak hi zaw in. Nen cia zong gen lai di. Tua khit ciah, hih nu in zong gen, Jesus is not the only way to heaven. Vantung gam pai nadingin Jesu bekbek lampi hi lo hi. Lampi dang zong tam hi. Tampi takte in a up mah uh ahi ve. Zing cia zong kon repeat le kon repeat dinga nung deuh e hi lo. Ka naute khat, ka tate khat, tan 6 a sin lai inah, a lawmte, a sangkahpihte Muslim bang zong om, Hindu bang zong om, Buddhist, a upna a len zong om uh cianga, ni khat hong dongin, Pa, ka lawmte Muslimte in zong vantung gam pai sawm, pai dia ki-um uh. Hindute in zong vantung gam a tung dia ki-um uh. Buddhistte zong vantung gam a tung dia ki-um. Ei Khristian a kicite zong Jesu um. Tua hanga vantung gam a tung dia a ki-um. Kei upna pen a man hi cih ka lawmte lakah bangci a gen ding ka hiam? Good. Tua khawng non dot ei ve ka ut. Tua laitakin ken Paunak a lian 14, 12 phen pah lian. Tua sungah i cia kigelh ei ve, Paunak a lian 14, 12 ah. Hih ci-in hong sim ning aw, Paunak a lian na theih nadingun a Lai Siangtho mahmah zong kong deihsak manin ah, i kong gen tektek ahi. I thugen ding pen 12 tan ahih leh zong siate in no problem hong ci ta uh. Oh. Amen. Ya, ya. No la ka thugen nang nop dan tua hi ve. Sawt i gen zongin a ne dia a kiman hi lian. Tua pen mahmah nuamsa ing. Mihingte in thuman lampi hi ci-in a ngaihsutte pen sihna lampi na hi kha thei hi. Tedim Lai Siangtho a kiciangsa zo lo ing a, Lai Siangtho gelh dangah mihingte in lampi dik hi leh kilawm a, a ngaihtuahte uh a tawpna sihna hi ci a kikoih hi. Dik hi leh kilawm, man hi leh kilawm ci. Tua tupa Damkhuathang hi leh kilawm. Cih ciang cu nak hih loh lua hi ve. Ahi tawh a kibang hi lel ahi ve. A gen nop pen Muslimte i upna pen zong lampi man hi leh a kilawm hi lel hi. Hindute ah zong lampi man dan a kituat lel hi. Ahi hang a zawhna pen, a khitna pen gawtmun hi veve hi. Lampi man khat om a, tua in Jesu bek hi. Amen. Tua Jesu bek hi. Tua ahih manin hihte pawl in Jesu bekbek vantung gam tun nading lampi hi lo hi, lampi dang zong tam a cih uh hang a telkhial uh hi zaw hi. Tua khitteh a banah i cin en leuleu leng. En aw, tulai leitung nuntak a kisiat dan pen, mi in Pasian pen a nak deih loh tektek dan uh. I can be good without God. Pasian lo in zong mi hoih thei lel e. Why do I need God? Bang ziaka Pasian kisam ding ka hiam? Pasian lo in zong hoih lel in, ka cidam lel, hau lel, inn zong nei lel, Pasian kisam keng. Pasian lo in zong mi hoih thei na cih leh ngai o. Pasian lo in zong na nek hun om kha mah inteh, zong pilna zong na neih hun om kha mah inteh, laitan na zawh zong om kha inteh, ahi hang sawt daih vet lo. En aw, hihte en Lai Siangtho en le cin, secularism is equality. Tua hi a, ah, i lamah hong ki-at pen bang en le cin. Smile. There is no hell. Wow, nuam un, hell om lo hi. Diang un, lam un, hell kici om peuhmah lo hi, cih khawnga khangnote mi lungsim hon zawh theihna ding uh a leitung in tua dan hon paipih ta zen hi. Ahi hang ken bel maw, ka ngaihsutna khat ahi ciam. Hell cih kammal a kizat theih leh bel a om hang ahi ve. A om lote a kammal zong om lo pah hi ven. Tua ka cihnopna khatah i cin hong gen leng en aw. Hih cin kong gen lai tua kong nungkit. Na lungsim na ngaihsutna bangah Pasian om lo ding khawngah na tuat hun, na ngaihsut hun a om leh en aw, hiai ah Psalm 14:1. The fool says in his heart, "There is no God." En aw, na lungsim ngaihsutna Pasian bang a om dingah na ngaihsut zawh loh hun bang a om ciangin ngai aw, a pil hi lo cina a hai pian hi ta ni. A ziang Lai Siangtho in ci ngeu hi ven. 2009 inah kum 2009 kumin London khuapi ah bus, tua bus bangah banner gelh un, "There is no God," Psalm 14:1a. Cia a dun cin a bus bangah banner paisak un, tua a bus pen London khuapi ah taikualsak gawp uh ci. O ci ciangah, o, Lai Siangtho in Pasian om lo ci takpi mate cin pawlkhatte in a kituiphumna certificate bang uh a pastorte kiangah va ap kik uh ci. Ahi hang inn a tun kik uh ciang, a et uh ciang, "The fool says" cih pen a na om lo a na hi. "The fool says" cih pen lakhia lecin, "There is no God" cih bek mah na ta le bel Lai Siangtho tawh a kibang mah ahi ve. Ahi hang the fool says. Na nuntakna Pasian khat veivei bang om dia na ngaihsut loh hun a om le zong a hai pianpian. Na hih lam na phawk dih. En aw, eite saupi in kong gen kei dia. Khatvei Delhi ah khangno kem zang dia kuan. Cih le tua khangno amah pen doctor khawng a sin hi-in secular ah lai zong a pil mahmah khat, Pasian zong a na um lo ahi ve aman. Pastor te khawng in zong counseling pia uh ahi hanga aman um lo ahi cianga kei speaker di counselor tawh kithuah in ka va pai ciangin pastor pa ka kawm ah hong pai in, Sia, hih pa counselling na bawl dih aw, hong ci. Bang hiam a buaina ka cih leh, Pasian um lo hi ci. Hong en o, Pasian um lo hi ci. Ahih leh ken zong tutpih hithiat. Bang hang Pasian na up loh ka cih leh, ka muh loh bang ka ci up dih la, hong ci pah lian hi. Ahih leh ken, bangci lecin um dih ka cih leh, nong muhsak zawh leh ka um dih hi ci. Oh, kong muhsak zawh leh bek um dih. Tua na muh loh hanga um lo na hih leh, thu khat hong dong ning. America a om na ka cih leh, om mah ci. Na mu na ka cih leh, mu kei leng zong, hong ci ta hi. Nang na muh lohte om lo dia um hi ve cin. America la mu lo a om ci si zel ka cih leh, lawm hoih mahmah American khat ka nei hi ci. Oh, na khuak bel hoih ei ci. Khat hong dong lai ning, huih om din na um na ka cih leh, huih om kei leh bel kisi dih hi ven, om mah lo dia ci. Ahih leh na mu ngei na ka cih leh, huih kimu lo hi ven ci. Nang na muh lohte om lo na cih lo maw, huih la mu ngei lo, om ci si zel, a bangci dan ahi a ka cih leh, na thugen dan awm taktak ei, na hoih ei ci. A yang Jesu um tuan lo hi lai. Hoihsak thawhpong. En aw, ngaihsun lecin, dena kong gen e, i muh loh khat a om lo din tuat mawk leng kuan mipil hong ci dih. En ve, dena kong gen, ken ka pu mu ngei lo limlim ka hi. A yang om lo hi ci leng kuan mipil hong sa dih la. Mipil hi hong kici ngei peuhmah lo dih. Nung deuh in camp khat ka neihna khat uh ah hong en lai vo. Pasian tawh kisai pen gen cian ut lo mahmah lian ka hih ziakin tua pen telsiam lecin hih pa gupkhiatna sang loin om kei ni teh a ci nuam ka hi ve. En aw, nung deuh in camp ka neihna khat uh ah khangno pasal tangval khat hong dingto pakin cin, Sia aw, Pasian om takpi ahih leh hong musak in. Proof. Hong proof in, Pasian om hiam, om lo ci. Pasian um zo lo ka hi ci. Ahih leh nang kum bangzah pha na hia ka cih leh, kum 28. Kum 28 in Pasian a thei lo din mah na ve, kei kum 50 pha dekin zong nak tel loh hi veng. Koici danin kum i tam ciang kitel maw leh, hong ci. Ka gen nop en aw le. Amah pen a suah ni hi tenga suak in, tua kum 28 ama a na theihte pen hih sunga na a piangte bek ahi ve maw a tel. Tua zong a vek a tel lo ahi ve. Ahi hang Pasian pen amah suah ma zong om a, om a, om a, om pat ni kici limlim zong a nei lo. No beginning, no end, bangcin en tel zo mah dih. Hih cin ci lai ni ei. Pasian pen maw i tel zawh loh hanga ken uphuai sa phadiak kei ve. Mi khat i tel zawh pen ki-um zo khol lo hi. Na ci uh na. Na tel mahmah khat um zo nawn lo ding ahi ve. A weakness na tawm thei ta ding ahih cianga. Pasian pen kitel gaih zo lo ahih manin tua hanga Pasian hi. Amen. Tel gaih zawh loh Pasian nei i hih manin Topa minthang ta hen. Ka takpi a maw, kei tawh bang kikhawlkhawl leng a tawpna ah koi teng uk, koi duh, bangci dan ei a ci hong tel tektek le uh cin a tawpna ah siapa zong kinak tel ei cin hong ngai lo ding na ta ve ua. I kitel loh man khawnga zong a ki-it kihi ei lai nei pawl. Pasian tel zawh loh i neih ta. Vaite khawng en aw. Kalate khawng in a Pasian uh nak tel uh hi ven. A suang hih teng pawng deuh pian, hih teng kuak deuh pian, hih lam pen a mit ci nak tel lo. Tua ahih manin hong biabian a zawh ciang a khit ciangah tui lakah pai ziau lel uh. Tel lua uh ahih ciangah. Ei a pen tel zawh ding zong hi lo. Aman ei a hong tel ut pen a thupi hi zaw hi. Amen. Topa in ei hong tel zawh pen a thupi hi mahmah hi. Tua khit teh a banah en leuleu leng. En aw hiah. Psalm 14:1, "The fool says in his heart, 'There is no God.'" En aw hiah, Pasian tawh kisai, Pasian tawh kisai limlim ngaihsutna bangzah hiam a om a, tuate no zong laibu khawng na simkhak uh om ding a, a Mang Lai Siang, a Mang pau ah a kigelh mah kong lak lian ahi in ken zong. En aw, khatna, number one, God exists only in man's imagination. Bang gen uh hiam i cih leh, Pasian pen mihingte i ngaihsutna bekbek ah om hi. Om dan ah a tuat uh leh om, om lo dan ah a tuat uh leh om lo hi lel hi, ci ta zen uh hi. Ken bel, en aw, en Pasian pen a om danin ngaihsut ziak ah om, a om lo danin tuat lel leh om lo. Tua dan maimai Pasian ahih leh bel Biak huai lo ahi ve. Biak dingah zong a tak lo hi. Hih cin kong ci dih aw. Pasian pen en om danah i tuat a, om lo danah i tuat ciang om lo hi ziau ci hi zaw lo cin. Ngai aw, ngaihsutna kici limlim kuan a hong piak hiam nang? Ngaihsutna khat na neih theih leh bel tua ngaihsutna a pia Pasian hi pah lian hi. Pasian om lohna di thu om peuhmah lo. Tua khit ciang nihna, God is who determined to be. Ano, hiai dan a ngaihdan om a, God is not involved with man. God is harsh and oppressive ci khong. A love of God will send no one to hell. Hiai bang ken ka tuah khak lian ahi ve. Ena hiai ah a number lina a kong kikto thak. Pasian pen zong gilo. Gilo hi. Mi khawng that hi. Mi nuntakna zong la hi. Bang hang tsunami piangsak? Bang hangin zinling piangsak? Hihte pen kuate ngaihsutna pan hong pai hiam i cih leh, mi khat bangin a nu cancer hi-in a nu a cidam nadingah thu ngetsak den a, hiangah si veve i ciangah Pasian om na cih uh hang gilo hi. Ka nu nuntakna la veve hi. Um keng ci mai. A hiang Pasian a om hanga i natna khempeuh hong damsak ding cih koimah ah om lo hi. Natna hong musak a, natna hong maituahsak a, tua natna sungah zong Pasian i muh ding thupi hi zaw hi. Amen. A natnate om lo hi zaw lo. Natna om, tua natna sungah Pasian om takpi cih pen mi in a cet ciang, oi, praise the Lord, a ci ngam uh hi zaw ahih manin na natna sung pan Pasian a mu zaw ngiat dingin Topan thupha hong pia hen. Tua khit teh, eno, a last na, a vekpi in hong explain man lo ka hih manin, a ngana ah, a loving God will send no one to hell. Khatvei ken khangno khawmpi, tua Lamka lamah khangno khawmpi om in, ko EBC i cih takah division nih a ka kikhel lai-in, division khat maimai zong tul tampi ka hi uh a, khangno khawmpi ah i Pasian itna, Pasian hehpihna cih topic hong pia un, seminar tua dana i tentan a pia ka hi ve. Pasian in mihingte hong itna thupi in lian lua hi cih ka gen, ka gen leh a tawpna ah pasal khat hong dingto in, Sia aw, Pasian in hih zah a hong it ahih leh hell sungah hong paihlut ngam dingin um zo nawn keng. Hell sungah hong pai kik leh bel hong it lo hi ding hi ven, hong ci lian. Kei zong ka dawn nading Pasian in tua laitak hong pia ciang, a tapa na tawm he singlamteh tungah that ngam ta zen ei lawm. Ka gen nop hi ve, a tapa Jesu na tawm singlamteh tungah a that ngam pan nang bang gawtmun hong khum ngam lo liang ding, hell sung hong pailut ngam lo liang ding. A hiang tu lianin bel a hehpihna hun a om ahih manin zah ngai hi cih thu hi. Eno, Topa in vantung panin hong ensuk a, mihing khempeuh mu hi. A tutna mun panin amah hong dakkhia in, leitung mi khempeuh bawlpa in amau gamtatna khempeuh en gige ci ta zen ve. Tu laitak a kua tengin phone khoih cih zong Pasian in mu ei. Oh. Ka takpi. Ken hong mu lo, hong mu lo. Kisuang peuhmah kei uh, na khoih lailai vo. En aw le. Khatvei simkhawm ni ei, i Lai Siangtho a sana kong koih den a, kong simkhiat, Sam 33na ahi. Simkhawm ni ei le, khat, nih, thum. Topa in vantung panin hong ensuk a, mihing khempeuh a mu hi. A tutna mun panin amah hong dakkhia in, leitung mi khempeuh a bawlpa in amau gamtat khempeuh en gige hi. Wow. Hih pa ma na ut teng na bawl ngam lai le bel nang thu hi in cin. Tua khit teh a ban en ni ei. En aw, khatvei kong leh kik pak. Pasian in tua zah donga hong en den a, hong mu den ahih leh, "It's my life," cih ngam ding maw? Nung deuhin Guwahati ah camp zanga ka va pai laitak a maw, ei mi khat hi vaw, mawtaw khat a thak a na lei in, a mawtaw amah pen, a driver seat ah a tut dek tua a window glass ah bang na gelh hiam i cih leh, "My life, my rule," ci na gelh ahih ciang kei zong va a kiangah va pai, "Your life, your rule," ka cih leh, Nang Pa Thang maw ci hi ci. Your life, your rules. Ka cih le maw hong dawng het lo. A tai phei le maw, a pam le ka accident pah lian hi. My life, my rule cih ngam dih hi kei ei, lawmte. Na nuntakna a rule Pasian ahi dih hi zaw hi. Amen. Tua ahih manin en aw, it's my life, mind your own business cih ngam dih lo. Topa, kei nang khut sungah om ka hi hi. Nang khut kuak sung bekah om ka hi hi. A ci thei din Topa in mimal kim thupha hong pia hen. A banah en ni aw. Hiai pa pen ahih leh khenkhat ten quotation khawng na la khin dun ka um a, tua pen kong sim kei dia. En aw hiah. Sawltak Paul bang cu maw, thupi ka sak ngiat ve Sawltak Paul. Mi khat bangin i ci a gen ta ngial ei. Nambat khatna ah Jesu zuihpi penin nei uh la, nambat tuna ah Sawltak Paul zui un ci ngiat ta zen. Sawltak Paul pen tulai leitung, tulai lian a om leh doctorate bekbek zong ci thum ci li piak theih dih khop a a pil mahmah khat hi. Lai Siangtho sang a panin zong doctorate ci nih ci thum piak theih in cin. Leitung pilna siamna lamah zong doctorate mah ci nih ci thum mah piak theih in cin. Tua zah dongah a pilpa in bang gen a hiam i cih leh, en aw, Korin khua ah mi a kipilsak mahmah Pasian a um zo lote kiangah hih thu gen ta zen hi. Mite i ngaihsutna a man lote ka thalnial zo uh a, Pasian thutheihna dinga a khaktan thei nate ka susia gawp hi. En aw, hon en zual vo, kei hon en vo. Na tel loh duh lau lua ka hih manin ah, te Pasian pen hoih tak tel lecin a gupkhiatna sang lo cih bang om thei lo ahih manin, ka ut zah liangin ka genkhia zo kei zongin themkhat hon na ngaihkhiaksak un ci Pasian min tawh ngen ka hi. Sawltak Paul pen a pil a cih tak a pil. Ahih leh tua hun lai-ah zong lai a pil mahmah philosopher tampi honpi khat mah Korin khua-ah teng uh ahi ve. Tua tengah khuasa in, tua tengah nungta. Tuate pen amau pil kisa un, zong thei kisa pian un, Pasian um lo uh ahi ve. Tuate kiangah Sawltak Paul in hih gen ahi ve. Na ngaihsutna man lote thalnial. Tua khitteh Pathian thutheihna ding a khaktan theihnate hong suksiatsak ngiat diam pan a la ka hi, tua dinga theih tawpah a pang ka hi ci mai dan hi. Tua pen i tel zawk nading den cian kong gen kik diam di. I cin en leng. En aw, Pasian kici pen Hebrew a lian 11 a neu 6 kong sim tektek aw, hih pen sim dia ka deih ahih ziakin ah tua hangah kong gelhkhiak loh hi. Hebrew a lian 11 a neu 6 na ngaihkhiaksak vo le. Hong sim pak ni a. Upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo hi. Pasian kiangah zuan mi peuhmah in Pasian om takpi ahihna thu le amah a zongte Pasian in a thaman pia hi ci-in a up ding kisam hi. Wow. Hong pai va le hiah. Gupkhiatna na zon takpi a, Pasian na zon takpi le amah nambat khatna ngai le om takpi hi cih na up loh phamawh ci. Tawntung nuntakna bang zongin, Pasian bang zongin amah um pha lo na hih leh a ngah lo disa ci pah lian hi. Mi Pasian kiangah hong pai mi peuhmah in amah om takpi hi, ka zonna khempeuh hong ngahsak takpi ding hi ci a up takpi ding kisam ci. Tua Pasian a um zo ngiat dingin Topan mimal kim thupha hong pia hen. Pasian um ing i cihte hangin maw, ngai aw, hamsatna taktak khawng i tuah ciang i up loh hun om thei hi. A diakdiakin khangnote lakah. Tua ahih manin a gen a kong gen. Tua khit ciang Sam 14na pen i sim khitsa hi. En aw, Sam 90na tang 2na, tangtawn Pasian ci ngeu ve aw, Pasian pen tangtawn. Tangtawn hi ta ziang hi. En aw, kei an in zual a kong kigen bangin ah, kum 50 a pha nai lo, kum 48 kim khawng hi in. Ahih leh, en aw, ken bel Pasian ka theih zawh loh ding theihsa. Pasian pen ka pa ma in zong na om a, ka pu ma in zong na om a, ka pu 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 mailam pek ah a om pat ni zong a kithei lo zong, kei ka sih khit, nang na sih khit ciang zong Pasian pen a tawntung a om lai ding ahih manin, tawntung Pasian pen a kitel zo lo mah hi. Tua pen na lenkip un, na tel zawh loh Pasian pen a muanhuai lua mahmah khat hi. Tua ahih manin ah, eno, Pasian pen tawntung tangtawn Pasian ci ngiat ahih manin ah, tangtawn a om den. Tua khit ciang Pasian pen i tel zawh lohna khat a om leuleu khat pen na ngai vo. A Lai Siangtho tuate kong koih a, Mangmuhna, huan ah Samuel, Second Samuel, huan ciang Gamlak Vakna, Isaiah cihte kong koih a, i Pasian pen maw, Lai Siangtho in i ci a gen ta ngiat lai ve. Siangtho, siangtho, siangtho. Why? Three times is repeated. Bang hanga Pasian siangtho, siangtho, siangtho? Lai Siangtho ah Jesu bangin thu khat peuhpeuh a gen ciangin, cih takpi in, cih takpi in, ci nih vei gen ding. Kisam a sakte nih vei gen kik. Ahi hang Lai Siangtho sungah kammal hih siangtho cih pen thum vei kigen kik, kigen kik, kigen kik. Bang hang hiam i cih leh, ngai o, i Pasian pen perfect. Perfect Pasian ahih manin ah, ngai leh, amah pen siangtho, siangtho, siangtho. Zing ciang kong thugenna zong telbeh lai ding ahih manin tua thu kong zat hi. Pasian pen perfect ahih manin thum vei a ki-repeat a siangthona. Tua ahih manin a perfect Pasian pen mawhna tawh a suak minam khat in i tel zawh ding thu hi lo hi. Amen. A kiang i tun ciang bek ah a vekpi a kitel ding hi pan hi. Ahi hang tua neuno khat i telin zong gupkhiatna hong pia zo ahih leh tel takpi leng nak nop ding hi ven. Topa aw, hong tel nuam ing. Nang hong tel phasaksak in. Nang kong tel ut hi, a ci ngiat dingin Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Khatvei ka cih nung uh, Topa aw, nang kong tel ut hi, hong telsak ngiat in. I Topa i tel zawh ding bel hi kei, ahi hang themneu khat i tel in zong i nuntakna tampi tak hong kikhelsak ahih manin tua i tel zawh ding thupi hi. Tua khit teh Pasian pen thuman thutang. A thukhenna khempeuh zong thuman thutang hi. Eno, i theologian te khawng, i siate khawng in zong tua dan question tuamtuam in cin, naungek no, sia le pha a thei kiuhkeuh nai lote a sih uh ciah vantung gam a tung uh tam, cih khat question theologian te khawng na nei uh mai ve. Tua pen bel amau conclusion in ngaihsun leng, kei conclusion neu cik khat hong ngaihsun ning aw. Naungek a suak khin phet a sitsit a leh vantung gam a tung tam? Na ngaihsutna pek hi, hong dong hi lo, kei hong dawng kei kei, i siaten zong nei tek dih uh. Kei a sangah a man zaw zong a nei uh om dih. Ai ah, khatvei ka kem zatna khat ah zukham khat in, sia, naungek a piang cil, a suak cil si le vantung gam a tung tam, ang ci. Tua naungek buaipih ci dihdih nang e. Ka cih leh, a kei bel tel lua ing. Nau lut loh lua dih. Ai leh tua a naupang bang a ci dihdih ne, a tel nuam limlim e ci. Tua dan hong dong thei pawl om uh hi, pawlkhat maw. Ei, i kisukhalhna in ka gen theih zel khat. Mi khat, a cina khat thungetsakna nei dek un, sia khat in, a cina pen a pawlpi mite uh a cina in a si dek lian khat. Amah siapa zong om kha ahih cianga, tuate lakah khat in, sia, i pawlpi mi pa lah a cina lua ahih ciangin zong a nungta zo dingin zong ngaihsun keng, nang thungetna khat hong nei mai in, a cih leh aman zong thu hong ngen. America ka om lai-a ka Pasian, thu ngen toto, Japan ah zong hong nusia lo, thu ngen ngen leh a cina pa si. A si ciang a kawm, a kiang a tute kap gawp uh ahih ciang, aman ka thum hang a kap hinteh ci-in, Malaysia zong hong nusia lo, thu ngen toto, Korea ah zong ka ma hong pi, thum toto leh a tawpna si takpi. Amen a cih khit ciang, a et ciang si ahih ciangin a kiang a tunu kiangah, bang hun a si maw? Ciang dong leh, Thailand na tun a si a ve ci. Amah a thugen in Thailand lam khawng va tawn kawikawi ahih ciangin a cina pa na si man e, Thailand na tun a si lian ci. Tua pen i kisukhalhna hi. Ka thugen ding a poimawh luat ziak a kong gen lel in. Tampi tak honpi khat nei lai ka hi maw tuate. Ei, eno, naungek a suak cil si leh vantung gam a tung tam cih khawng ngaihsutna, kei bangin i cin ngaihsun mai veng aw. Gupkhiatna i cih lian pen Kha Siangtho in hong kitelsak ciangah i decision ah i san ahi ve. Naungekte in decision bawl thei nai lo ahih manun amau vaihawmna tawh ei thukhenna tawh amau thukhenna bel kibang dingin um kei mah ing. Na ci uh na. Nang bel tua na nuntak sungah nang le nang thu a kikhen na hi ta ve. Gupkhiatna hi hi, hi hi ci hong kigen, tua Kha Siangtho in zong hong telsak, tua sang di maw sang lo di cih pen nang i khensatna in, naungekte in tua khensatna nei lo ahih manun amaute thukhenna tawh nang a khensat thei nu, a khensat thei pa thukhenna bel kibang dingin um keng. Ahi a bang, bangbang ahi zongin ah naungek khat vantung gam a tungsak zongin, a tungsak kei zongin amah thuman ahih manin amah thukhenna pen a man hi veve. Kuamah in a complain thei hi lo. Bang hang nang naungek a piangcilte gawtmun na koih hiam ci kuamah question thei ding om lo. Bang hang amah tungah mi kuamah dang om lo hi ven. En aw, tu laitak ei Zomi sung bang, bang hang a kigen siasia hiam i cih leh, na khat bang hong nih dek pian leng, kei tunga didana a kituat mi tam lua i cih a, tuate in hong ip lau hi pah hi. Ai, Pasian pen ama tunga dia a kituat cih limlim zong om nawn lo ahih manin ama geel khempeuh a dik tawntung, a man tawntung hi zaw ta hi. Amen. Tua ahih manin Pasian pen thuman, thutang ahihna tua zong hi ahi cih kong gen kik a. Tua khitteh a banah na en leuleu dih va le. En aw, mi khempeuh a piangsakpa, tua khit ciangin zong a neitu, a thuneipa amah ahi hi. Lai Siangtho hi simkhawm ni aw. Piancil a lian 1 a neu 1 hi tengah kong at simkhawm ni ei le. Khat, nih, thum. Pacilin Pasian in vantung le leitung piangsak hi. Hih pen maw, pawlkhatte in Pasian kipat cil dana ngaihsun uh ei. Pasian kipat cil hi loin maw, na a piansakte a kipat cil. Ngaihtuah dih vo. Tua nen duak kei. Piancil a lian 1 a leitung na piangsak thei ahih leh nakpi lei. Tu ciangah leitung a piang, mundang a piangsak a om na lem hi. A om vet lo. Aman Piancil a lian 1 a neu 1 ah leitung le na dang khempeuh piangsak khin ta. A om, i tel zawh dih thu hi lo mah. Tua khitteh tua banah Topa ahi nangmah in a kipat cilin leitung na piangsak a, na khut tawh vantungte na bawl hi, ci lailai uh. Vantung zong a khut tawh a bawl. Tua khitteh leitung le a sungah om khempeuh Topa a ahi. Tua khit ciang a ut bangbangin a sem a, na khempeuh ama piangsak, ama ading mah a piansak ahih manin, aman a piansak bel piansak hi mai. Bang hang tua na piansak hiam a ci thei ding kuamah om vet lo. Amah question bat dih hi lo, amah tungah kuamah authority tawi dang om lo limlim. He is the final authority. Tua den cia gen ciang lai ni, hong cian zawh nadin. Ni simkhawm ni, Psalm 74, verses 15 to 17 a le, khat, nih, thum. Luite na phulsak a, guntui luangte na kangsak hi. Sun pen nangmah a hi a, zan zong nangmah a mah ahi hi. Nangmah in ni le kha na bawl hi. Leitung gamgi khempeuhte le phalbi hun le khuakhal hunte na bawl khin hi. Amen. Ngaihsun thak dih vo. Lai Siangtho na sim ciang a mawkin sim kei dua, mai sim kei dua. I te khawng ngaihsun leu cin en aw. Ciktuite le luite na phulsak a, tui luangte na kangsak a, a ban na ngai vo, khangnote hoihtakin na ngai vo. Sun nang a hi lo ai aw. Zan zong nang a hi peuhmah lo. Accountable na hi. Zan hun bangci bangin na nuntakna zang na hi hiam cih Pasian kiangah ni khat ni ciangin ah hong kisit dih hi. Sun bang danin zang na hiam, kua tawh zang na hiam, koi munah sun a neipa in ni khat ni ciang hong sit dih hi. Sun nang a hi lo, zan zong nang a hi lo. A neipa Pasian. Tua khit ciang ken thupi ka sak ngiat khat nawn en aw. Nangmah in ni le kha na bawl hi. Lai Siangtho gelh dangah, nangmah in ni, nisa na ngaih, nangmah in na suktuah hi, ci. Ngaihsun limlim duh. Nisa, No ZBCA ten tukum nisa a battery hon support dih uh a ci ta zen le zong nak lungkham huai dih uh in. Nisa battery nai khat sung a support zo dih zong i neih loh telsa hi. Aman a free a hong zangsak hi ven. Ken i cih khawng ngaihsut lim kei ve, en aw, simple mahmah. Na mit uh ni khatin bangzah vei a phe tam? Cih khawng na ngaihsut ngei un a. A free a hong zatsak hi ei. Amen. Pasian in a free a hong phiatsak hi ta zen ei. Tua ahih manin en aw hiah, ni le kha Pasian in a bawl, leitung gamgi khempeuh zong Pasian in a khun. Hiai ka thugen hoih takin hong ngaihsutsak uh. Tulai in ah Manipur ahi zongin, Kawlgam ahi zongin, koikoi ah ka gam, ka gam i cih uh tampi om tek a. Ahi zong ken maw, en aw, Zogam i cih khawng, ahih kei leh tua gam, tua gam i cih khawng, ei thahatna tawh i ngah zawh ding om lo a, Pasian lungkim peuh leh gamgi a neipa'n ei a ding hong pia lua zen ding hi. Amen. En aw hiah gen ei voi, aman leitung gamgi khempeuh keimah khun ahi ci. No, hih laka omte bang cu hih tenga USA khawngah a suak khawng hi ni uh cin nak tel kei lo nun ciah siate a tel pawl om tu kei zong tel ing ei. Kawlgam le India a kigamgitna mun a boundary a maw, singkung a khau nam a kivialte a kivelh dan kibang lo ngiat hi. Lamdang. Moreh lamah zong va prove ing a, Behiang ah zong prove ing a, huai ah i Champhai lamah zong va prove ing ei. India le Burma a boundary ah sing a po ciangin en aw, khau khat a kung a kivelh leh vei lamah, Burma lamah te vei lamah, India te tak lamah a boundary kitel ngiat. Huaiziak a Pasian leitung gamgi khempeuh kei khunsa hi ci ahih manin Pasian lungkim peuh leh gam i cih khawng hong pia lua zen ding hi. A hang a lungkim kei leh i deih bang khopin i pang zongin ngah zawh ding lo, a boundary ama bawl hi ven. Tua ahih manin Pasian a lungkim ding i nuntakna sungah kisam lua mahmah ahih manin, tua in a gen lo, a boundary a gen pen tua leitung gamvai sangin zong en aw, Pasian a nei taktakte Satan tawh i boundary a khen zo bek Pasian hi. Amen. Tua ahih manin ah Satan tawh boundary pen hong khensak zo Pasian om ahih manin tua Pasian huang sungah a kitulut ngaungau zo dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia hen. Tua khit teh en aw, phalbi hun le khuakhal hunte nang na bawl khin hi. Phalbi khawng zong Pasian bawl na hi lai dih dih maw? A thu, en aw, hihte pawl in Pasian thu mang uh sa ngiat ing. Phalbi in khuakhal lam ciang, kei khuakhal lam ciang khatvei hong vot limlim ning ei ci ngei lo limlim. Khuakhal hun in zong phalbi kiangah kei phalbi lam ciang khatvei khua hong khal phot dih ning ei ci lo limlim. A hun tek uh, a hun tek uh. Pasian itna zahtakna tawh na sem un nang le kei bekin Pasian thu a nial hi tawntung ahih manin. A banah en aw hiah, Pasian pen a neitu Topa'n huihpi a sawl hi. Jonah nuntakna sungah en lecin, Jonah pen a lamdang ngiat ka sak. Pasian in ah Nineveh khua Pasian thu a gen dingah a sawl laitakin tua lam ut loin Tarsis ah, tua lam a tai laitakin Pasian in huihpi sawl dihdih maw? En aw, hiai teng la hoih ka sak mahmah khat na ngai uh. Den in ah, i GS pa in zong hong gen a, ken ka thugenna ding ka om, ka koihsa ahih ziakin ka kum nai kei a. Huihpi i cih khawng maw, Pasian in aman a zat ut hun a a zat theih dinga mun khat ah a koih khawl ahi. Job Lai Siangtho sim le uh cin. Job kha meima a natna tawh hong dim, a neih khempeuh ni khat thu ah hong bei in, Pasian zong gensia lo ci ve. Ahih hanga en aw, a lian 35 pan sim le uh cin, kei a dik a man a, a nungta pa hi leng zong Pasian in a manin thu hong khensak kei hi na ci lai zang ahi ve. Pasian hong heh ahi ve. Oh, oh, oh. Job, na tunga na a piangte ka tunga lungkim lo a tua dan gen ding na hih leh ngaihsun aw, huihpi ka koih khawm na khan na mu ngei na ci ta zen hi. Huihpi khawng Pasian in khan khat sungah a khum lel hi ei. Gialpite ka koih khawm na khan na mu ngei na ci. Bang hang tua zah kiphasak na hiam a cih ciang Job in, ei, hi lua ei pa, tuate na mai-ah kei a phun a pau zo dih hi keng ei a cih ciang Pasian in Job thupha a pia hi pan hi. Hi leh kei ka ngaihsutna khat en aw. Huihpi khan khat sungah a khum bicilh zo pan nang hong khum zo lo. Kinak git lo hi ven. Na ngaihsun ngei un ah. Gialpite, huihpite khan khat sungah a pawt lo dia a bucip a a koih zo pa in nang le kei ama deihna bangah zong hong nungtasak zo lo hi ta zen. Tua ahih manin Pa, na mai-ah bangmah ka hi kei hi. Ka hong kipia hi i cih dih thupi. En aw, hih tengah huihpi bang en ve. Huihpi le tuihualte thu pia a dai dide pah hi. A nungzuite in lamdang sa mahmah uh a, huihpi le tuihualte nangawnin ama thu mang ahih manin hih mipa bangci mi ding ahi hiam a ci uh hi. Leitungah gunah, tuipi tungah a pai laitakun huihpi hat mahmah khat in pai manin ah nungzuite pen patau in a thawmhau laitakun ah, ka sih uh, ka manthat vek uh zong phamawh sa lo na hiam a cih laitakin Jesu in huihpite, tuihualte kiangah dai dide un. Huihpi tuihualte dai ta zen e. Ngai vo, huihpi tuihualte in a thu zui uh hi hei. Nang na zui takpi na. Tua khit teh a banah en leuleu a le. Topa Pasian in leilak a pan leivui tawh mihing bawl a, a nak sungah nuntakna hu a sangsuk hi. Tua mi in leitung nuntakna a nei mihing hong suak pah hi. Mihingte pen Pasian in a hong bawl dan limlim. A yang scientist khawng te in ah laisimna khawng uh ah en leu cin zawng a pan hi khawng ci gawpgawp uh hi ei maw? Zawng a pan na ut uh na leh mihingte zawng monkey a kipan hi cih khat ka gen leh khua khat ka paina khat ah Simte khua khat in papi khat in, Pa Thang, mihingte zawng a kipan hi mawngmawng sih. Bang na ci tel la ka cih leh zawng khu a no a pan a ka vak toh in a sih tan dongin mihing hong suak mawngmawng sih. Aman na proof lian ahih cianga nak tel lua hi mai. En aw, Pasian in mihingte a hong bawl dan limlim zong na dang a piansak dan tawh kibang lo. Na dangte khempeuh tua ci hen, tua ci in, tua ci hen, tua ci in om hen a cih ciang a om hi takpi. A yang mihingte pen ngai aw, a ngaihsutna zang i kibatpih in mi bawl dia. Nang hoih na sa na, nang hoih na sa na. Kua teng kikum uh ei tam bel tel keng. Pa, Tapa, Kha Siangtho kikum uh ei tam tel keng. Tua danin Lai Siangtho in zong tel kei. Ahi hang ngai aw, meeting resolution la a bawl a om na hi. Pasian ngaihsutna a kihel na hi maw? Na dang khat peuhpeuh a piansak om hen, aksite tua om hen a cih laitakin aksite om a. Tua khit ciang sing le lote om hen a cih ciang tua laitakin sing le lote om a. Ahi hang nang pen Pasian in a ngaihsutna zangin i kibatpih lianin mi i bawl dia. Nang hoih na sa na, nang hoih na sa na, a vekpi mah uh a hoih mah ei a cih uh ciang ahi leh mihing hong om hen cih hi lo lai. Tung mat lai in tua mihing pumpi dan a hong bawl in ngaihsun leng a nuntakna a hong piak ciangin nuntakna a nei pan na hih manin Pasian tawh a kizom thei bek nang na hi hi. A dangte peuhmah pen a semang zongin Pasian a dingin na kei lua. Nang hi a hong it. Tua khit ciang ni-a en dia le. Ahi leh Pasian loin mi a nungta thei uh tam? Na cih leh i Lai Siangtho in hiai ci ta zen ei, simkhawm ni aw. James a lian 4 a neu 14, khat, nih, thum. Zing ciangin na nuntakna uh bangci ding cih nangawn na thei kei uh hi. Meilum tawlkhat sung kai-in a mangthang pak tawh a kibang lel na hi uh hi. Kiphatsak nading nak om lo hi ven. Khatvei zukham khat ka inn kongah hong paisuk in, ken kuamah kihta lo ka hi maw? Kuamah kihta lo ka hi maw ci paisuksuk, inn a tun ma-ah lampi ah pukin si lian. Mihing khawng kiphatsak nading om kei ei, en o, en o, en o. Zing ciangin na nuntakna uh bangci ding cih nangawn na thei kei uh hi. Zingsang a meilum a hong kai a, sun ciang koi lamah om hiam cih tawh a kibang lel na hi uh hi. Hih khawmpi i man ma-in nuntakna a bei lian ding zong om kha thei. Inn a tung kik lo ah i nuntakna nak tom lua hi. Tua tomno sungin Pasian ci tangtang ni. Tua khit teh en aw, hiai ka gen theih zel, hiai simkhawm leuleu ni aw. Nungak teng in aw le. Nungak teng in, a lam a nga va le. Ding ni ei le aw, nungak teng ding va le. Wow, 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 wow. Numei teng ci zaw ni ei. Numei khempeuh. Pasalte na en va le, tua hoih na sak pawlpawl om le zong na et kawmkawm thei lai tua. Phamawh lo. Nungak numei khempeuh in ah hih Late a lian 39 a neu 5 pan 6 sim ni a le maw. Khat, nih, thum. Khutme tan bang bekin na bawl a, ka nuntakna hun nang muhna ah bangmah gen tham lo hi. Mihing khempeuh husan bang bek hi takpi hi. Nilim bangin mihing pai kawikawi takpi hi. A mawkna in amau lungkham takpi uh a, kua in ngah ding cih thei lopi in mite in nate khol uh hi. Na tu kik va le. Numeite kong simsakna a hang om hi maw, khut beng ni aw. Ai, na ngai va le. Hih thong explain dik ahi. Ka nuntakna khutme tan bek a bawl. Khutme. Woo. Na nuntakna nak tom ei. Phone khawng khoihkhoih man dih hi nawn tuak kei ei lawmte. Ei do, ka nuntakna khutme tan bekin na bawl a, ka nuntak hun nang muhna bangmah tham hi lo hi. Mihing khempeuh husan khat bang bek hi takpi a, nilim bangin pai kawikawi a, a mawkna in amau lungkham takpi uh hi. A sana kong koih pen kua in ngah ding cih thei lopi in mite in nate khol uh hi. Ngun le khamte khawng na kholkhol hang kuan ngah ding cih kithei lo hi. Hih bang maw? Tu-in Kawlgamah ei mi Zomite lakah zong nak man lua, Lamka lamah ei mite lakah zong nak man lua, eno phai khawngah inn hoih nono ei mite khawngin nakpi takah kibawl in, ahi hang kua in ngah a hiam cih kitel zo nawn kei ei tun. Meiteite khawng ei khamtung mite in i bawlsa inn hoih pipi sungah teng uh. Kua in ngah ding cih thei loin mite in nate khol uh hi. Tua na khat peuhpeuh na khol sang tawntung nuntakna a khol zo ngiat dingin Topan thupha hong pia hen. Kuamah in hong luahsak thei lo. NDO. Lungdam hang ei, a namkipna. Tua khit teh bang hang numeite hong simsak tektek ka hiam i cih leh maw? Numeite bang en ve, kham, ngun le kham khawng i deih dan. A biluat neuno khat om le zong mi in a muh loh ding lau. Mi khat bang Lamkate a gen uh khat, a khut ah, en aw, hiai ah kham a man tam mahmah khat zungbuh bun ahih ciangin meh ding lei dia kuanin, na meh zuakte bang zahzah man hiam? Va ci se. Tua a meh zuak nu zong a ha pen a man tam pian ahih ciangin pek 5 bek hi ei. Neu khat i pum a om zong mi in hong muh loh kha ding kilau hi ei. A diakdiak a numeite bang en aw, a bil uah, a ngawng uah, tua khit ciang a khut uah, i teng a but uh tawh, tua bek zong uh lo, nei zo lai leuh. San, Nipi ni ciangah buh ding, lungdam bawl ciangah buh ding, kumthak ni ciangah ci-in honpi khat koih uh ve. Kua in ngah ding cih theih loh pian a khol uh hei. Den ciah en aw, pasal hong nei ding. A tawpna ah sihsan ding hi lai na hi ve na pasalte uh. Tua na sih khit uh ciah na pasalte un zi kik nei ding un, tua na kholte a zi kik uh a ding hi lel dih dih. Kua in ngah ding cih thei loin mite in nate khol uh hi ci ahih manin ah, tua na a bei thei pak, midang in a hong luahsak theite khol loin, kuamah ta in a hong luah thei lo Jesu mah i nuntakna sungah a khol zo ngaungau dingin Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Tua pen go a thupi pen zong a man tam pen hi pah hi. Tua go pen kipiak sawm hi ta zen ve. A yang ken direct a hong pia thei lo. Hi hi cih pen zing ciang hong lak ding ka hih manin. Tua khit ciangin ah, en aw, Topa in mihingte ngaihsutna thei a, amaute pen husan bang bek ahihna uh nak theih lua ka tai ei lah, en aw. Zing ciang tua dan pai dih, tua dan pai dih ci-in Pasian in hih tengah si dih hi ci hong thei khin en lah nakpi takah gelgel lai dih. Lungkhamhuai tak hi. Tua khit teh a ban en o, en lai ni. 11 ging dih hi ta. Hong zo, 12 mah in zo limlim ding ei. Siate in a lawh dandan lawh lel mai uh hen la. Kei man khit ciang en o. Sorry. Topa in inn a lam kei leh a lam mite nasepna pen a mawkna ahi hi. Topa in khuapi hu kei leh khuapi cingte cinna pen a mawkna ahi hi. Nung bangin na ka sak dan Lamka a mi khat in en ve, amau a genthei mahmah a panin ah na nakpi taka hong sem un inn khat hong bawl uh. Zing ciangah a inn pen lut lian dih a cih uh leh tuni a kang. WhatsApp ah a mukha zong na om kha dih uh. Topa in a lampih lo hi a ci bel hi pah keng. Topa in inn a hong lampih kei leh i nasepna khempeuh zong a mawkna suak thei hi. Tua ahih manin Topa tawh lamkhawm ngiat ni. Topa tawh sinkhawm ngiat ni. Topa tawh neikhawm ngiat ni. Topa tawh haukhawm ngiat ni. Topa tawh pilkhawm ngiat ni. Topa in thupha hong pia ta hen. Tua mah i kitangsappi pen ahi hi. Tua khit teh hiai pen kong paisan dia. Koi pan, a spelling i pen, sorry, ka nih khial kha. Koi pan hong kipan na hiam? Nang koi pan hong kipan na hiam cih question hong kidong leh na dawn na dih pen Pasian pan hong kipan hing ci pah lian dih ni. Tua khit teh ahih leh koi lam a zuan na hiam? Koi lam a manawh in a pai, pai na hiam cih hong kidong leh i dawnna a kibat tek hang i dawnna a man pen Pasian kiang mah a zuan hi ve. Kei hon en pak dih uh tun. Hiai, tel mahmah leng ka ut. En o. Nang pen, en o, Pasian a kipanin nong kipan dok a, nong pian na suahna Pasian a panin ah, en o, na nuntakna non zang, non zang, non zang, a tawptawpna Pasian kiang mah ah na nuntakna khempeuh a ap kik dih. Accountability. Tua ahih manin en o le, hih tengah na nuntakna koici bangci zat na hiam cih zong hih tengah na puan loh phamawh, na pulak loh phamawh. Pasian pan kipan na hi a, ngai aw, na zawhna, na manna zong Pasian kiang mah. Tua ahih leh ut bangbang a gamtat theih dih hi peuhmah lo. En o, tua ahih manin mihingte neih le lam, hauhnate, nek le dawn, pilna, siamna, minthanna, gualtung tuanna, ahih kei leh leitung thupina le nopsaknate tan bek tawh a lungkim dih lo a, Pasian i neih masiah a lungkim thei lo ngiat dih, Pasian mah a ci tangtang zo dingin Topa'n thupha hong pia hen. Pasian hi i kitaksap. En o, hihte khawng no tel lo dih, kei sang bangah na tel, a tel zawm dih. Music siam, a la siamte a dih bangah. A Mangpau tawh a gen lian hi in, ei pau tawh i hong gen ciangin tua zahin a gen nop pen kitel nawn kei lel mai in. I pa bang ken en o. A nuntakna ah la zong siam, guitar zong siam. Concert bang bawl le mi a tul a teng a simin a minthan luat zek a, ngai thupi uh zong thupi mah. Ai ang hih dan a mi minthangte khawng nuam a sa mahmah dih sak leh nuam na sa tuan kei ve. A tawpna ciah amah le amah a nuntakna khawng a kikhoih gawp hi. Aman bang gen a hiam i cih leh, en o, hih tengah kong gen a, ka nuntakna ah ka bawlkhialh lian mahmah in a kineih a, za a za, 100% nuamsa dan a ka om pen ka hihkhelh a lian mahmah hi. En o, a gen nop hi ve. Mipi mah concert a la ka sak ciangin ka nuntakna a nuam mahmah dangin a kineih a ka om hang a takpi hong tel leu cin a lunggim lua ka hi ci. Pawlkhatte khangnote bang en o, mi lak khawng na om ciah a nuamsa mahmah dan a na om hang na nuntakna a gim mahmah zong om kha thei hi. Ahih leh hih pa bang hang a tua zah a lunggim hiam, zi nei lo maw ci leng zi nei mah. Ta nei lo maw ci leng ta, tanu le nei mah. Sum nei lo maw ci leng nei mah. Inn nei lo maw ci leng inn zong nei mah. Bang hang a lunggim a hiam i cih leh, ngai aw, minthanna a nei a, sum le pai a nei a, inn le lo a nei a, zi a nei a, ta a neihte hang a kisam lian mahmah Pasian a neih loh hang a lunggimpi khat na hi zaw hi. Tua ahih manin mihingte adingin i kitangsappi pen ahi Pasian ahihna Topa in hong phawksak kim ta hen. Tua khitteh hih na en leuleu duam. A mante na en leu cin. Hih ama number 2 na bang comedian khat hin. Jokes. Ciamnuih khawng genin mi khawng a nuisak thapai. Ama ciamnuih bawlte ken zong pawlkhat bang ka cialpina khawng a mi ka sukhalna dia ka zat pawl khawng zong om in. Mi minthang vive veu. Film star, uai zawh ciangin ah lasiam. Tua zawh ciangin mite in amau hun tekah a ngaihsang uh leh a thupi mahmah uh zong hi pah hi. Ai ang, hihte nuntakna, eno, hih tengah na muh a min uh hi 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 ci hong gen man lo ka hih manin, ka khangnote nak tel lo ding na hih manun, a na search, a na en unla, hih nu, hih pa, koi ci dan, bang ci dan a si hiam ci lecin, a nuntakna amau le amau a kila. Thau tawh, pistol tawh. Pawlkhatte bang a gui awk. Bang hang tua zah a kipia siam hiam i cin, sum nei lo uh maw ci leng nei. Minthang lo uh maw ci leng minthang. Inn nei lo maw ci leng inn nei e. Zi nei lo maw, pasal nei lo maw ci leng a deih zahzah uh zong a mu zo hi uh e. Ai ang bang hang tua zah a lunggim uh hiam i cih leh a kisam pha mahmah Pasian a neih loh hang uh hi zaw hi. Pasian nei leu na khempeuh a kicing khin hi napi, tua pen na masa kha lo. Tua ahih manin tuni-in hong paikhawm khangnote in leitungah i kitangsappi pen Pasian ahihna a phawk kim zo dingin Topa'n i vekpi in khatvei thupha hong pia kik lai ta hen. Tua khitteh, eno, hih zong kong pai, kong ngen kei ding a, Topa in vantung panin hong ensuk a, mihing khempeuh mu hi. A tutna mun panin hong en deh, hong dakkhia in leitung mi khempeuh en hi. Amau lungsim khempeuh a bawlpa in amau gamtatna khempeuh en gige hi. CCTV i cihte in eno, hih lam a ngat leh hih lamte bek hong capture. Hih lam sanga i koih leh hih lamate bek hong la. Ai ang Pasian in vantung pan hong ensuk ahih manin hong muh loh cih bang om peuhmah lo ahih manin, tua ahih manin eno hiah, it's my life. Ka ut, ka nuntakna pen kei a hi a ci thei hi lo hi uh teh. Tu diakdiakin na ngaihsun uh. America hileh, India hileh, Kawlgam hileh, khangnote in nu le pate thu kingaikhia ut lo pian e ve, a thu kila ut lo. Thil khat hong gen dek leh, a diakdiak a eno, America khawng bang human rights i cih kha nak thupi lo. Na pate un a hong vuak uh leh zong complain bawl thei ziau. Hong sat gawp uh leh zong complain bawl ziau. Kei bangin maw, American institution ahih kei leh a rules hoihtak bawl leu leh tua pen bang Lai Siangtho tawh a kikalh hi ka cih lian hi. Lai Siangtho tawh a kituak lo limlim. It's my life ci thei ding kuamah om lo. Eno, na nuntakna ngaihsun o. Na nu na pa kiang bangah, it's my life. Kei hong gen kei o nu, hong gen pha kei o pa, ka nuntakna kei thu hi, na cih theih loh dan. Ngai o, na nun kha 9 sung a gil sungah hong kem hi ven. Kha 9 sung limlim na nun a gil sungah a hong pai-a a hong kep lai-in zatui zatang khat ne ziau in hong that le zong hong that thei ta zen ei. Ai ang tuate peuhmah zang lo a, it mahmah hehpihna tawh a hong kep leh it's my life cih na nu kiangah a gen thei ding zat hi lo limlim. Nu aw, kong it hi. Na hong suak a, eno, na nu gil panin na hong suah ciangin na bawl theih bangmah dang om lo a, ngik ngik ci hi thawh lel. Kua in hong kep? Na nu in a nawitui hong pia, na pa in a khut a ban tawh hong len a hong paipih lai, na pa kiangah it's my life a ci thei ding kuamah ki-om lo hi. Pa aw, nang hangin kei hih ciang a tung bek hi. Nu aw, nang hangin kei hih ciang a tung bek hi, a cihna nu le pate bek mah a zahtak ngaungau dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia hen. Tua khitteh en to lai leng. Nong gol tektek a, nang a pilsa a siamsa a, a suak kuamah om lo na hih manin sang nong kah a kul. Sang nong kah ciangin mi na siate in amau pilna panin thu hong hilh ciangin nang zong a pil khat hong suak na hih manin na sang siate kiangah it's my life a ci thei ding kuamah om kei ei. Sia aw, nang hang kei hih ciang a tung hing. Sia aw, nang hang kei hih ciang a tung bek hing a ci thei siate mai zong it's my life a ci thei om lo. Tua khitteh ngai o, nong pai toto na nuntakna non zang dia a tawpna hong si di cina ngai o, na luang hihte a vui di peuhmah kuate, pawlpi mite, Zomi innkuante, tuate mah it's my life a ci di o. Hong kiphum kei lian leh. Tua ahih manin i nuntakna i suah pan i sih dongin ah mi kisam. Mi a simmawh ding zong kiom vet lo hi. Nang kong kisam kei hi a ci thei ding zong kiom lo. Tuate khel ah Pasian lo a kuamah a suakta zo ding om lo ahih manin Topa aw, nang kong kisam hi a ci thei phapha dingin Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Kisak theih nading om vet lo. A kingainiamin Topa kiang a kidenna hi pah ni. En aw, hiah a zo dek. Kon zo suk ding a, 12:30 lak khawng a ban pen siate'n la hong sakpih uh hiam, siapa in ah, a hong zat leh zong hi mai ding. Kei a ban zing ciang hong sunzom ding hi. Nang koi pan kipan na hiam i cih ciang Pasian pan. Koi lam a zuan a paipai na hiam cih Pasian kiang mah. Tua khit teh siamna, en aw, siam a na om nasan a purpose pen Topa Pasian kihta inla a thupiakte zui in cih hi ngei uh ahih manin, en aw, i neu dan pen hi na en dih maw. A kiplay thei ta maw, hih pen khatvei hong play sin aw. Kiplay thei lo maw. Kholo, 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 kholo. Hong nung kik ning in. I, okay. Khatvei hong play sin aw tua. Kei a kiplay kei vaw. Tua leitung pen a kipei ding dan a ka bawl zawh hi vaw. I, kipei thei lo hi inteh ci ni ei maw. Okay, thank you. En aw leh hiah. Hih galaxy a kicite, hih vantung lamah Pasian in a siam a bawlte lakah en aw, na omna pen, huai ah leitung pen hi in, a gol pen hi peuhmah lo hi ve, nak neu hi ve. A neu dan hiah na en dih vua leh. A neu dan pen, en aw, dena a kipei, a leitung ka cih pen hih tenga tua a vom a neu mahmah khat pen hi ei. Tua tenga om in kithupi sak mahmah lai. It's my life. Ho ci lai di. Nak neu hi ven Pasian muhna. Tua sanga neu zaw lai na en dih vua leh. Leitung pen tua, en aw, a zum ceucau a kong kawk pen tua hi ve, na nuntakna, na omna mun laitak. Tua tawh en aw, galaxy dang Jupiter i cihte, nisate peuhmah bukkak lecin nang omna nak neu hi ve. Tua leitung neu no khat sunga om in kuamah zong kihta keng e, ho ci lai. Hih tengah en aw, miksi no khat hong vak in, hih miksi in Damkhuathang kici peuhmah nak kihtak kei lua ing, khawng ci leh. Ei pau hi veve ei aw. Mangkangte khawng in tua dan nei vet lo hi. Nang miksi aw. Tua miksi sangin Pasian muhna ah a neu zaw lai hi ta zen hang ei. Amen. Hih zah a a neu in Pasian pen awlmawh lo ci om thei kei. Aman a hong it khak limlim zong a thupi ngaihsut ding khin hi pah hi maw? Topa aw, hih zah a lianin kei hih zah a neu nong it nong lainat lungdam lua ing ci lungdam thu i kohkoh ding thu hi zaw hi. Kinak neu hi ven. En dih aw, hia miksi vak pen in ah, hih lamah huihpi khat hong pai dek, huihpi hong nung dek in, huihpi nak lau hi ngei. Tua huihpi san kei hong muang leh ka khut tawh a huihpi dalsak leng mut kha lo lel dih hi ven. Pasian hong kepzawhna tua sangin a lianzaw hi lai ahih manin Pasian muang zo in amah pen ah ki-ap zo leng Topa'n hong kem thei lo zen hi. Amen. Tua khit teh, en aw, tua khit teh hih leitung pen nak neu lua ta i cianga a koihna ding om zo nawn lo. Nisa dena hong lehkik pak leng nisa pen en pak leng tua nisa hih zah a lian hi ven. Galaxy dang tawh en kak leng en aw nisa tua nak neu hi ven. Leitung bel neu lua liangin dawk zo lo hi mai. Nua a dawk zo lo lianga tengin kiphasak lai. Zong kipilsak piala Pasian zong um zo lo hi lai lai. Hih lama a paipai lai pen Pasian in na bilin hih lam hong paisak leh hell a tung ziau hi khat. Ei pai balbal lai in kiphasak dep lai. Tua ahih manin en aw, galaxy te lakah Pasian in ni le kha le aksi a bawlsate lakah nak gol hi ven. Hihte pen in en aw, a siampa a bawlpa Pasian pen zahtak lian un, a koihna munmun lian a om uh. Ahi hang nang le kei in Pasian thu tuni dongah Kingaihsun zo lo. Zong ki-um zo lo pian lai. Tua khit teh hih en leng. En aw, dena nisa ni pen tua hi in, nisa sangin ah, aksi dangte a gol dan, galaxy dangte a gol dan. Hih a diakdiakin, hih aksi, hih galaxy namte bang maw tung lamah i sim zawh loh ding zah dongah a tam, leitung sangin 2000 val a gol zaw ci ta zen uh hi. Leitung sangin ah, hih leitung khempeuh sangin ah a lian zaw tung lamah galaxy 2000 val a, 2000 val a leitung sang a lian a gol zaw tampi tak om. A lungkimuai mahmah. Tuate ah zong Pasian in thupi sim lo a, leitung neuno khat ah nang le kei a hong thusim laizang pen Topa lungdam lua ing i cihcih ding hi zaw hi. Amen. Topa ka lungdam hi. Tua ahih manin Topa nang kong bia hi, nang kong kisam hi. Nang ang sungah kong khukdin hi. Kei bangmah ka hi kei hi. A ci zo dingin Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Tua khit ciang ka zawhna ah, en aw, hih na en lecin. Mangmuhna a lian 20, a neu 12, 15 na sim leh, Johan in ah Patmos Island panin a piang ding thu Pasian in na musakin mi khempeuh a neu a lian, Mang Lai Siangtho en lecin great or small. Mi khempeuh a neu a lian tua thukhenna tokhom ma-ah a ding uh ka mu hi. Tua ah mi khempeuh, en aw, laibu ah a kigelh bangin, tua a kiciapteh bangin thu kikhensak hi. Laibu pen maw nam nih kigen ei ve. Laibu nih bek hi lo, nam nih. Laibu khat pen gupkhiatna a ngahte i min a kigelh lianlianna, a ki-atna hi in ah, a dang laibu khat pen na mawhna khempeuh a kiciaptehna laibu hi. En hi, mi khat in i ci khat hong dong ngei, sia. Bang hang Pasian in mihingte mawhna laibu sungah ciapteh tektek hiam? Ciamteh kei leh zong amah pen omniscience, omnipresent. Na khempeuh a telpa in nak tel lo ding, bang hang a laibu sungah i mawhnate hong ciamteh hiam? Thukhen ni ciangin a mangngilh ding a lau man ahi tam? Hong dongin ken zong tua dawng lian loin laibu tuamtuam khawng ka et leh ka ngaihsutna khat hon khoi mahmah pen, Pasian in nak tel lo ding i mawhna a ciapteh kei zongin, ahi hang na khat peuhpeuh a documents a om ciangin maw, mihingte kiphatsak theih vual hi lo. Etsakna dingin America ah inn na nei a, inn na neih ciang inn, hih inn pen kei a hi takpi hi ci a documents nei na hi ve. Mi khat hong pai la, hih inn pen kei a hi hong ci leh zong, en aw, a lai khempeuh zong, a kisam khempeuh zong nei ing ei ci-in, a lai pen lak lian leh cin, aw, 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 hih inn nang a hi mah ei, khial ing ei ci ding uh ei. Tua bang lianin thukhen ni ciangin mi tampi khat, Topa kei tua bang ing, tua bang ing, tua bang ing, khawmpi ah zong pai ing, tua tengah zong pai ing, tua zong na nasemin pai ing, hong ci den ding uh ahi hang, tua mun lianah Pasian in tua na gen hang, en aw, tua mun, tua nai, tua hun lianin na mawhna ken ciamteh ing ei ci-in a documents a hong ensak dek. Koimah a pang thei lo ding hong koih dek, ei, Topa nang nong tel hi. Na mai-ah kei a ding thei ding hi keng. Mimal kim Pasian mai-ah hong sittel ding ahih manin na mawhna khempeuh a laibu ah kiciamteh hi. Ahi hang a lungkimuai, a kipahhuai mahmah khat pen na ngai ding uh. Topa thupha. Tua Jesu gumpa a na san laitakin tua na mawhna khempeuh laibu sungah a ciapteh khempeuh hong lakkhiaksak, hong nulmangsakin gupkhiatna a ngah mite laibu sungah na min hong at khin zo ahih manin Topa minthang ta hen. Amen. Nak lungdam huai dan. Tua ahih manin Topa aw, ka lung a dam hiat hi. Amah mai-ah a siangset mahin, a dikkim mahin Topa in hong bawl ahih manin nak lungkimuai sa ing. Zing ciang zong kong gen beh dinga, a dang hong gen leng zong a ciang lai dinga, i Sia Thawn in, Sia Thang Khan Thawn in hih a gensaktu pen a man luat, a dik luat mana Pasian in a ta dinga hong pom takpi hi ci a genna nal ka sak mahmah. Laibu ah zong ki-at ve aw. Aman koi pan a simkha hiam ka thei kei a, ken laibu ah ka simkha. Ai leh naupang khat Sunday school laivuan, a bangah a exam dingah pai in, amah pen na khawng a gen ciangah a aw kician lo ahih ciangah a nu zawnin a nu tawh pai ci. Ai leh Sunday school siate in ah tua a naupang kiangah Mari, Mary nu kua hiam ci-a a dot ciangah tua naupang in ta na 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 ci khawng a dawng gawp ci. A nu'n Mary a cihna ahi ve ci. Tua khit ciangah Sunday school siapa in tua a naupang pen a dang dong leuleu. Jesu pa kua hiam a cih ciang a naupang in ta na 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 ci, a kician a dawng thei lo. Ahi hang a nu'n Joseph a cihna ahi ve. A result khempeuh hong suah ciangah tua naupang in a vekpi mah a full mark mu. Ahi hang amah a dawng thei hi kiuhkeuh lo. Bang hang hiam i cih leh a answer pen, a dawnsaktu pen a nu hi in, a nu'n a man teng tawh na pia ahih ziakin a naupa pen a dik hong suak hi ci. Tua bang lianin ah Pasian in a ta Jesu hanga hong gum khin ta ahih manin tua Jesu hanga Topa in gupkhiatna hong ngah khin a, nuntak tawntungna laibu sungah na min a ki-at khin zo ahih manin Topa minthang ta hen.